Capito? Organizziamo, vediamo un attimo dove vogliamo andare. Cominciamo a scendere, poi vediamo dove vogliamo andare. Scriviamo il telefono. Pronto Fabio? Pronto Gianni, dimmi. È Gianni, è Gianni. Ciao, sei a casa? Stavo quasi per uscire. Però quasi, non lo fa venire mo, non lo fa, chissà, parla assai. Non ti muovere, sto arrivando. Ok. Ok, ce l'ha fatta, non scendiamo più. Fabio, io scengo lo stesso, eh, t'avviso. Guai a ma la serata, perché chi mo, speriamo quanto più tardi possibile almeno arriva. E dai, a che ora veniva preciso? Vabbè, perché lo sai, Gianni quando viene comincia a fare, sempre che gli fa tra, si dà da ricevere una cosa, comincia a cantare e ci imballiamo a serata. Scusa, ma non gli puoi dire che viene un altro giorno? Sta battendo la musica, si sta avvicinando. Vado via, ti prego. Tagit, Tagit ha cominciato a cantare, ma la canzone dura 3 minuti almeno, e già sta a aspettare che finisce di cantare. Anzi, lo sai che faccio? La faccio video commento. Si stong ccà è pecché chillo là ca ce fa ammore. Chi sei arrivato per parlare della ragazza ca ce fai amore? Non ha un nome. Si chiamava Antonella ca ce fai amore. Te song frate e mi sta a sentì. Sì, ricordiamolo sempre il grado di parentela perché uno si scorda. Cu tutt 'o core te l'aggia dì ca nun fa pe te. Siamo tutti curiosi mo di sapere perché non fa pa chi. Pazza d'amore e tu ne sapè. Sono tutte licenze poetiche che, che, che. Ca chillo esce pazzo solo per me. Attenzione, per la lingua napoletana chill esce pazzo solo per me vuol dire lui esce pazzo per me, invece kill esce pazzo per me è un'altra cosa, però tanto stravolgiamola sta lingua, che ce ne fotte. E tu e fermo non è Che nel 2019 giustamente non è meglio che vedi se esce una sorpresa o meno, è quello il concetto. Dint' 'o lietto tutto spugliato facimmo ammore. Anche perché i vestiti è complicato, perché chi sono dentro trapano è buco calzone, però si chiama petting in quel caso. Arravogliato. In che senso arravogliato? Se fa un uro che è coperto. E tu ce ne Vabbè, una ragazza sentimentale. Mo te l'hai scordà, chi l'hai sposata già. Voglio solo a te tra un milione femmine. Non mi dite che sono cattivo, ma è assomiglia. Con marito e figlio non può fare per te. Cioè, ti puoi sposare essa, non ti puoi sposare essa perché è già sposato e ti sposi pure un marito e un figlio. Poi tu è piccerilla, mica si può sposare già la piccerilla, che cazzo stiamo dicendo? È un capriccio che ti può far appiccica. Tieni una famiglia è meglio della sola strada. Ma quindi loro comunicano così a lontano? Non posso dare, sono innamorato sa. Vabbè dai, ma sii clemente, cioè comunque un marito e un figlio, o potesse fare cagà, non sforzò go go go. Io non tengo forza ma poter la passare. E allora te ne fui, perché si ti acchiappa un marito, ti scusa caca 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 caca. Che lo da fatto? Oh signore là la faccia il tipo, ah io sto caffè io pago. E mo chi l'ha tene co co corna. E tutta vita mia. Ah, ma un abbraccio volevate dare? Prima mi sarei dall'angolo per l'abbraccio. No, ti proprio venire dei Teletubbies. Abbracci in pubblico. Ho voglia di blu, ma voto. Ti continuo a bere, sicuro ti imbriaca caca. Che chi niente te ne può dare. Prolungamenti sono troppo lunghe le parole. Tu te li hai scordata. Non si può mettere un ga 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 a ogni fine parola, se no non si finisce mai ga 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 ga. Io non mi posso rassegnare. Niente, c'è trasuto proprio che non ce lo quello in da storia. È troppo forte chi su bene. Voi avete un bene, sono proprietari di un bene, giusto no? Ah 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 ah, ah non c'è miso ga ga ga, non mi fa via collera. Ok, hai recuperato, fate perdonare. Ma su Jack Daniels sta a 5 minuti là ancora, volete bere o no? Vabbè basta video commento, torno là. Io un po' la miseria, ci abbiamo ballato la serata così. Frate mio. L'ho fatto tragico, non ce lo può dire. Ma perché a me ci sta la musica quando parlo? Che l'è peggio di un diavolo. È peggio di un diavolo, ma non esageriamo, ma è una guaglione che è sposata con dei figli e si sta facendo a frate, che problema c'è? T'ha rubato cuore. T'ha rubato, si sta fatto via ma perché a me ci sta la musica a te sì? La mente. Sa mente. È pure l'anima. È pure qualcosa in portafoglio, fa. Ti ricordo fatto dicendo, non scherzo. Gianni. L'ottimismo è il profumo della vita, Gianni, tu, cioè, che pure la tua non guai. Tu sai che hai sbagliato. E sta fumo caccatarrata, eh? Ero stramazzo. Ma questo mi sento realizzato. Sì, sì, mi sento realizzato. Se continuiamo a distruggere il napoletano. Bravi, bravi ragazzi. E pe chisto. Hip hip hurrà, perché io tengo, voi tenete 'o pianoforte sotto quando parlate? A me è meno tragico 'o fatto, per quale motivo? E pe chisto me vaco a spusà. Sì, esagerazione, questo è già sposato, non te può sposare da oggi, c'ha un figlio. Non si è sentuta la pacca 'ncopp' 'e spalla, vado, scordate di registrare. Chi sei venuto? Scusami, ma chi sei venuto? Solamente fa canzone, poi tu dici no, io mi faccio lo stesso e se ne va. E mi hanno ballata strada a me. Ah, vabbè, tanto con chi come comunque se va a sposare, tanto che ci fotti lei dietro rimane a casa. Io veramente non so come cosa dirvi, come sempre. Lascia un mi piace e tagga un amico, io me ne vado, ma che sposare pure in da macchina non mi fa più. Ah, una sposata di figlio.